Zakaria Belhidani, ingénieur travaux, chargé du lot Rabat Mohammedia, ouvrage d'art. شنو المهمة ديالك في مشروع الخط فائق السرعة؟ المهام ديالي هي le suivi d'avancement des travaux sur site, y compris le terrassement, le bétonnage, la réalisation des fondations profondes, le suivi des études qui font partie d'un cycle de validation qui permettra leur conformité sur site, le suivi de la qualité et la conformité aux exigences du marché. شنو ابرز التحديات اللي كتواجهك؟ التحديات اللي كنواجهو هي بطبيعة الحال تحديات عندها علاقة بالوقت اللي هو قصير جدا، والتحديات اللي كيميزو هاد le lot 9 هو la complexité technique ديالو اللي غادي تطلب l'utilisation des innovations technologiques جداد اللي غادي يعطيو قفزه نوعية le génie civil هنا في المغرب، واللي بطبيعة الحال خاصنا ننجحو في التنفيذ ديالها. شنو المهارات اللي كتطلبها المهنة ديالك؟ المهارات اللي بالنسبة لي ضرورية باش تنجح في هذا العمل هذا هما bien sûr la précision, l'adaptabilité et être ouvert à de nouvelles solutions et de nouvelles méthodes de travail et de conception de ces ouvrages d'art. شنو كيكون الاحساس ديالك وانت كتساهم في انجاز اي مشروع؟ الشعور ديالي هو انني محظوظ نكون جزء من l'équipe اللي خدام على LGV اللي كتربط ما بين قنيطره ومراكش، la gratitude envers l'ONCF اللي عاطيني هاد الفرصة هادي، و la fierté انني نكون جزء من هاد l'équipe هادي وغادي نخلي البصمة ديالي انا في la LGV. ONCF، من قلب الورش.